Gola. Iye ro, bolo, bolo maro. Borokali FC versus Borkolok FC. Link share gotte. Aro hili ne agede je. Hilo de. Yellow sir. Yellow sir. Hi toge rongoni? Bot. Photo share gojjum jette, photo agede na iro. Hintu se dole helan de. Oi, beti guri gune ole anya guri helan de. Goal. Borokali FC ekko goal dilo. Tanjola. Hodokke jersey number? Jersey number Jola oi, se siyot age. Hodokke? Tanjola. Jola bana, Jola. Jola. Five na, na, four, four. Tara age, suno to. Hararan Stadionar 2 minute pore ekko goal dilo goi Bajikai FC Borkologore. Oh, sorry, Bajikai noi, Borokali FC. Ekko goal dilo goi Borkolok FC re. O didi, amane gora sigul lago. Bekkun Bajikai holle hotto. Honna, gol honna dilo goi? 18, jersey number. Borokali-re ekko gol dilo goi. Apatoto draw draw, 1 gol 1 gol de dibo na. Hoi, hoi, jo, jo, no, chu. Manchu goda, dara dara ni. Oi, Siti. Side kor de. Te ba, te ba, te ba, te ba, election no te. Ojol lo, te amul lo, te. Mui mattot agong to. Te biren agong. Pijedi to. Ah, kada boda ni biri boda. Ikko defense. Sandi jone thabotte. Main yo. Open. Ujo, ujo, ujo. Boro chong na ba. Defense na ram. Ama hi na ram. Ite na na iya to. Amul na na re. Kan ada bola de mara mari ni. Jado na na de. Ikkuno jiddo na kene keda bola. Ana mana mela ne. Ikkuno jiddo na ti mo dine. Ah, na, isu mo dine ro do aga de do de. Hintu Ritona loi macche urun de ekkan. Security gun ni ase. Ani? Hakke jeba? Oh, hakke, hakke. Ha, dotte, ha, dotte. Kotha ba dotte. Yo lega thebo to. Bagyo, tui main your security. Amula thena te ure. Ubo kono room sula ra ubo. Ure, sani jone. Siyo ya mandi. Oye, ekko three five ro ekko. Icha, iye, ekko iri thabu ro. Amulo. Khobo ja. Gorom ero. Mukto age iye, glass. Iye. Koni kha, koni kha. Kone jebe tomar? Iya, iya, jola. Ja, tor mone. Tor mone thik age, tor mone thik age. Guli agon do ta. Oye, mujok de. Mujok.